Atención, señoras y señores, damas y caballeros, público presente, tengo el honor de presentar una historia ancestral de un cuento de una comunidad de animales, especialmente del perro que sigue al carro pidiendo su vuelto hasta hoy en día. Síganos, vamos. Kayta willasaykichik. A ver, hukpis kasqa. Puchqa, pichqa, suqta animalchakuna. Chaysi kasqaku llumpay preocupado, preocupado. Imanasqa? Manas kasqachu llaqtankupi agua potable, manas kasqachu chakrankupipas ni allin canalllapas parqukunankupaq, chaysi chakikuq plantachankupas riki hinatinñataqsi chay pueblo riki nin imayna qamkuna tiyachkankichik chayna nisqa kaynata. Señor presidente, pero hukchuma brazos cruzados kasunchik, risunchikya Huamangata hinaspanchikya gestionamusunchik, hinaspanchik chaypi gobiernonchikkuna riki yuyariwasunchik mas imallapipas nispa. Hinatin pay nin, chaysi ninku ya viajarsunya, señores comuneros churanakusunya pasajepaq qullqichanchikta, tukuy kaqchinchik fiebrinchikpaqpas churanakusunya sarachakunata, trigochakunata, aychachakunata apaspa apasunchik. Hinaspansi chiqapta Kikinpaña mañakuno, ¿sí o no? Ah, como pantalón, tío. Mana chistirasqara. Bueno, hinatinmi, hinatinsi chiqapta huñurunku qullqitaqa achkata riki. Achkata huñurunku hinaspansi chay pichqaman riki presidente, secretario, vocal, pichqaman riki segundo vocal chaykunam riki rakinakurunku hinaspanku pasamunku. Mayta, tío. Uyarishaykuchik entendinaykichikpaq. Hinaspansi pasanku chiqapta Namanqa llaqtataqa Huamangataqa. Atin Chakiwan, tío, icha caballowan, tío. Mana caballo kasaykunaqa. Ah, ya. Animalcham karaku, manam runachu chaykunaqa. Animalwan, tío. Animalcham. Caballo, ya. Ya, tío. Ya. Asa? Ya, tío, ya, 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 tío. Kaynata chay pichqanku richkaspankuña kay nirun, mejor qanllariri este señor presidente, yapa kutimutikiña necesitawankikuchik hinaptin risunchik lliwchaq. Chiqap presidenteqa pasallan riki sapallan. Pasaron hinatinsi, ah, su madre, paypaq riki naña riki wasikunapas kan, carropas hinatin sorprendido riki purillan nap llaqtapi riq. Su kay kaynami kasa nispa. Chiqap punkutaq takan riki naqa chay presidenteqa gobierno regionalpas nispansi nin. Tío Santos, tío Santos, chayta chay presidentachu allqu kachur, tío, el punku tocasqan, tío. Man chaytaqa natam, hantam. Ah, ñuqa, asu? Ah, ya, qué chiste, ¿no? Ya, tío, ya, ya. Hinatinmi, hinatin wawqi chayraq chayram. Hinatinmi kaynata riki nin nataq chay wachimantaq riki tapukun riki na chay presidenteqa, chay presidenteqa kasanaya. Caballo wakruna kaqllaña. Ampay. Pi kaqllaña, tío? Pasñatuq kaqllaña. Pa, tío. Hinatinmi naqa chay presidente tapukun riki wachimantaq, señor, wachiman manam kanchu yakuykupas, manam kanchu luzniykupas, manam kanchu imapas, ñuqaykup llaqtayku qunqasam. Manachu niykapuwankiman presidenteta gestionaykapuwachunkuya, ñuqaykupas kaniku llaqtamiyki, mas animalllaña kaspapas riki nispa. Hinatinmi nin naqa wachimanqa manam este chay gestionanapaq castellano rimaytam yachan nispa riki nin. Ñuqa hinachu kaw, tío, castellano tiyatam kaw, tío. Tumpa qan hina niq bruto chaya. Asu, asu. Está grave, ¿no? Ya, ya, sigue, tío, sigue. Anchayna mongolo ya. Ya. Inglés. Ah, hinatinmi kayna nin. Kaynata willakun riki. Atin preocupado riki presidenteqa chay caballoqa riki wak runa hina ka uyayuq riki. Hinaspansi hinaspansi Igualito, tío. Bueno, maypitaq castellanotaqa rantikunku? Mana, Limapim castellanotaqa rantikunku. Limata ma rinaykichik, qampas mas piwanpas, pero castellanotaqa rantimunaykichik Limamanta, nispa riki. Naqa presidente kutimullan llakis, ya chaynaqa rantimunaq. Chay castellanota rimayta yachaspaykichikmi gestionankichik, mancha manam atiwaqchikchu gestionayta, nispa. Hinaptinsi naqa naqa presidente kutirullan llaqtaman riki, hinaspansi comunidad huñun riki, chay hayninpi huñuranchik ñamiki fiambrekunata, chaykuna kutisunchik, Limata risunchik, urgente risunchik Limata, hinaspansi rantimusunchik castellanota, mana castellanota rimayta yachaspaqa manas gestionayta atisunchu, ni imatapas kay llaqtanchikpi nispa preocupado. Chiqapta pasan, porque chay pasan riki caballo, presidente kasa riki. Chaymanta asnucha, asnucha kasa riki secretario. Ajá. Qam kaqcharin, asnucha. Ya, chaymanta allqucha kasa riki na vocal, vocal. Chaymanta iskay integrantekunapi pichqanku pasan riki. Ah, pichqanku tío. Pasa chayarullanku, chayarullanku riki Huamangamanqa. O sea, era burro como pasñar. Ajá, chayna nisha. Ah, Ya. sí, el caballo era como tío Santos. Ya, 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 ya. Llaqtachikwan kaqun, supay qaraykita lluqsimusayki ñuqa kaqun. Amak tío, amak tío, amak Ya, tío. Amak amak willaykuchkaykichik imapas ruwakunanchikta, ya. Ya, tío, ya. Hinaptinmi kay Huamangapi chayaramunku riki wakin nakunapas chay integrantekunapas juntaq, hinaspa paykunaqa carro suyallanku, primera vez carroman qispirullanku riki, allquchapi riki, rakinukurunku qullqichayqa riki, allquchapas qullqiyuq, caballopas qullqiyuq, qachik animallla qullqichayqa, chay pichqanku riki. Qampas tío, qullqiyuq tío. Mana, ñuqaqa, por eso, Ya, ya, ya. Maqta carajo. Ya, ya, tío. Chiqapta naqa rakinakuspan qullqita allinchanka rakinakurunka. Durunka, 100 solinanka. Durunka. Duro. Duro, hinaptin wakin riki ranticharuspan sinchillarachinkuña, chayna riki, hinaptinsi pasaron carroman qispirunku chinchapiña riki, chinchataña richkanku. Hinaptin chinchapiña bajarunku ispana, señores ispakaramuychik, ispachakurika allqupas chis nispa naman naman sachaman chankachakus ispachakurullan riki, hinaspa pero preocupa, nada, ya bueno señores, pasajita cobrasaykichikña. Tío Santos, tío Santos. ¿Ah? Ima animal paykaman wak isparun wak tío. Na, chayqa namik sukullaymi pay. Ah, sukulla. Ya, tío, ya, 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 ya. Hinaptinmi formaykachispa riki qachanta cobrar, cobrar. Hinaptin allin vivoy kaspa presidente riki, allin sunsu karanwan allin vivoy kaspa. Hinaptin cobrar riki qalachata. Casa lliwchapaqqa sencillan riki, nallam allqullapaña sencillo kaspa riki. Sin duro kaspa, waq duro duro kaspayqa riki nispa guardachakus carajo, esposaypaq warmiykunapaq carajo nispa guardachakus 100 solninta. Hinaptinsi na qalachan cobraron hinaptin pay paykunaqa ya subikurunkuña cobrar cobrar riki. Hinaptin nataqa riki allquchata nimay kaqay kachkan qullqichalla riki nispa riki nin. 100 quykun. Hinaptin Creechkankichik? Manaraq upallay pasñato. Hinaptin chay 100 solestaqa vueltonta ya ratochamaña vueltota qusayki nispa riki nin. Hinaptin chaymanta imatay chay sinqachan musyacharurapis chay allquchata hinaptin ñuchusuyanankama carro siqakuykun. Carajo, carrota, allqu qatin, carajo, vuelto challayta, vuelto challayta, vuelto challayta nispa. Chay, chaymi uyarichaykuychik, chaymi kunankama chay cuentopa nisqanpina kunankama chay allqu vueltonta qatin chay carrota. Rikunkichikchu manachu carrokunata allqu qatiqta? Chaymi chay cuento, historia. Ya, no. A ver, qampas rimarichaykami pasñata imachatapas. Rimachaykum ya. Rimachayka. Tukurunki tío? Ah, tukurun, tukurun. Ah, tukurunki. Pantalón. Ah, Ah, pantalón. ma waknachu kay chay. Manam allquchu karaq. Nam Pasñatochu? Rimamaya pañata. Mana machu centrachanki. Man, tak tak. Pay pay rabia kurinki. Llakami pasñato. Watuchillatapi imata. Ripukunanchikpaq. Im, a ver, ya. Im nipis qayqallasa. Asa. Asa. A ver, a ver. Runtuyta. Pacha, qanra, carajo. Ya, tío, tío, tío. Carajo. Tío, tío, Kayman hamuy. tío. Kayman hamuy. Kayman hamuy. Tío, Kayman hamuy, Tío, carajo. tío. Malcriado maqta. man, tío. Asutizaqchu, maestro, señores. Tío, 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 mango chay, tío. Machu, chay justo mangota suquruptiki machu champayarun. Chaymi chayqa, tío. Ay, ay, ay. Bueno, chawakunata kaya atirinchik, faynanchikmanña pasasunchik, faynamiki kunan kachka riki kay reunión faynanchikpaqmi karan, canalninchikkuna limpianapaq. Ichaqa kay nisaykichik, Pasñato qampas hawkallaya, hawkallaya qamkunapas vecinokuna, vecinakuna llank'apakuspa, kuyanakuspa kakusunchik. Bueno, señores, rompan filas, chayllam kara. Rompan filas. Ajá. Señor Santos, una pregunta. A ver. No he entendido. ¿Quién ha cobrado esa plata? Ah, mira, Pasñato mi cobraros kunanqam kutichimunchik vueltonta. Ñuqa. Nis, qhawaychik wakin chay. ¿No va a ser el burro? Burro, ah, es burro, es burro, burro. Chaymi nisqan kay. No ¿Acaso no han sería entendido? Señor Santos, porque señor Santos dicen como es brujo, también así dice que saca la plata de la gente y pensaban tal vez. Ah, así que todo, ¿no, tío? Ajá. Así tú Mana, sabes plata, ¿no? mana, Con mana. razón, es con razón, este pobrecito está, ni Así siquiera es, puede aprovecha hablar a la ya. gente, dice. A los pobres. Mana, bruto runa. Wak moro camisa runa. Bueno, señores, chayllam ñuqaqa puntachkasaña, chay huk punchawkamaña. Ya, tío, ojalá hayta kuraq, tío. Mana gustancha niykuta señor Santos. Ay, ya, tío, ya, total. Vamos pasa señor, tío. Fío, fío, insulto runa kaspa. ¿Ah, sí? Engañados. Wow.